Ningkan phokep sertalin ajai make paman pon along Ningkan isek rat amai pi ke paman pon thu. Lasomsi Langcharchu G.E.L Church Saitaro luar tarapong amondulia long Ningkan phokep kechok sertalin karchu ajai make paman pon. Labang so sertalin ajai make paman pon along pacheton dungsi Ningkan thongkebra troksi aphong Ningkan isek rat amai pi paman pon thu. Sertalin athipi ken pon lake livi angdeng ping kora phol pen angdeng phokep nang tum phokep aningkan kechok pachathangno. Lapen thongkep ra troxia phong Ningkan isek amai pi athipi ken pon lake pinon lapen tenang tuma phan nang pi deji lok angdeng pi trok lapen te angdeng su thongkep ra nekep. Sertalin athan bang Liberance Barnabas terang Chairman G.E.L Karbenglo Biren terang Coordinator Seva Bharat Maipu thanbang Pastor Jacob Rongpi Coordinator of Ministry KAEBC Lapen Sarsaring terang Sertalina Jaimek Amaipu Pastor Rupsing Rongpi Sertalina Jaimek Kangpu Reverence Barnabas terang Sertalin Alunjir Langcharchu Nimali Kiru Karchu Jabang Rensing Tokbi Lukimo Kangpu Reverence Barnabas terang Lukimo Kapurhi Philip B Kimo Amung Kangpu Reverence Sudarshan Taro Luncheto Toko Langso G.E.L Church Bible Kapurhi Kardom Sangpili Rohangpi Arna malam thanbang sar biren terang dan aphan kardom pi Elizabeth timungpi kijut akhir jumi Reverence Barnabas terang labang su Ningkan phokep sertalina jai make paman pon along thongkebra troxi aphong Ningkan isek amai pi ka paman pon along Dr. Numar Mumin Deputy Speaker Assam Legislative Assembly lapente lakhain kora pho nilip MSC constituency MSC popitro rong pe tum chitong dun pen ningarong lapen alun alira champidu Anparta kecetong duna mondulia tumaphan stame kilun ke kan anparta ningarong chipidun pen Ningkan phokep sertalina jai mek paman pon along thongkebra troxi aphong Ningkan istegamai pi ni admission pen pichun pon Rangagora pen bertapang da Lawrence lekhe News 24 Karbiangla